que estaba oyendo en la sala ahora y viendo bastantes sillas desocupadas. Hermanos, queridos hermanos y hermanas, no es tiempo de quedar en casa, es tiempo de congregarse. En el tiempo que estamos viviendo, tenemos que estar en la casa del Señor. Amén. Bueno. Cuando sabes que la palabra de Dios dice, el sabio gana almas. Entonces, si eres sabio, empieza a ganar almas para el Señor. Estoy un poquito, me pegaron con un poquito de gripe. Ya saben quién, pero aquí estamos. Voy a predicar, el título de mensaje hoy es un mensaje que yo prediqué hace unos cuantos años en Holanda, pero el Señor me dio ese mensaje hace una semana ya. Y lo bonito de este mensaje que lo prediqué en un tiempo que era winter, verano, ¿no? Invierno. Y después del culto, ¿sabe qué pasó? Empezó a llover. Y el título del mensaje es, escucho un sonido de la lluvia abundante. Hoy voy a predicar, voy a enseñar y voy a profetizar. Diga tu vecino, no vas a regresar a casa como veniste hoy. Mira, el otro dice que desde hoy mi vida se va a cambiar. Porque yo oigo un ruido de un torrentoso aguacero. Ten cuidado con lo que escuchas. Porque lo que escuchas determinará lo que hablas y hagas. Podría ser la razón por la que estás hablando cosas equivocadas. Es porque estás escuchando la información incorrecta. Mi pregunta es, ¿qué es lo que estás escuchando? ¿Qué es lo que Dios está tratando de decirte que hagas? Elías le dijo a Acab, escucho un sonido de lluvia abundante. Quiero hablar de la palabra ultrasonido. La palabra ultrasonido es ondas. Los ultrasonidos usan una frecuencia y esta frecuencia envía ondas. Y las ondas ahora comenzarán a crear una imagen. Lo que escuches, crea una imagen de lo que ves. Por eso la Biblia dice que la fe viene por el oír y oír la palabra de Dios. Lo que significa que cuando Dios te habla algo, va a tu oído y mira esto, hermano. Ahora comienzas a obtener una imagen para que lo veas. Hace una semana el Señor me dio ese mensaje. Que estoy escuchando en mi espíritu un sonido de lluvia abundante. Eso significa que mi oído ha captado una señal en las ondas de radio. Sonido es vibraciones. Mi oído ha captado la vibración de algo que se avecina. No puedo verlo. No puedo tocarlo. No lo siento, pero está en camino. ¿Cómo sé
que viene por aquí, porque se hace más fuerte todo el tiempo. Toda la semana ese mensaje estaba atrás de mí. Y cuanto más se acerca, más fuerte se vuelve. Cuando un tren viene hacia ti, siente las vibraciones del sonido antes de que llegue. Nosotros allá en Holanda vivimos cerca de donde pasa el tren y me gusta parar y a veces pasa. Desde lejos allá viene el tren, porque viene un sonido, aleluya. Pero no lo ve, pero está en camino. En el nombre de Cristo Jesús, tu bendición está en camino. En el nombre, aunque tú no ves, pero hay sonido que está en camino. Mira, yo siento la presencia de Dios. Yo siento la presencia de Dios. Aleluya. Aleluya. Gracias, Señor. Cuando 120 hombres y mujeres se habían reunido en el aposento alto esperando el poder prometido, la Biblia dice, de repente vino del cielo un estruendo como de un fuerte viento que soplaba y llenó toda la casa donde estaban sentados. ¿Hubo qué? Hubo un sonido. El sonido era una indicación que algo viene de repente. Y de repente lenguas repartidas como fuego aparecieron sobre cada uno de ellos y todos fueron llenos del Espíritu Santo y comenzaron a hablar en otras lenguas a medida que el Espíritu Santo le daba expresión. Estruendo de mucha lluvia oigo. Toda esta semana Elías pronunció esas palabras en un lugar y en un tiempo donde no había caído ni un gota de agua del cielo sobre la tierra en 3 años y medio. Di conmigo, algo grande y bueno viene para mí. Diga conmigo, escucho un sonido de una lluvia grande. Necesito un par de gente con fe hoy. Yo no vino a impresionar a nadie. Pero si tienes fe, vas a ver cosas suceder. Porque el Señor siempre me respalda cuando me da una palabra. Aleluya. Espera un momentico, ¿no? Siento la presencia de Dios. Hay gente excitada aquí. ¿Estoy en el lugar correcto esta mañana? Va a llover, va a llover, va a llover, va a llover. Y va a traer cambio. La lluvia del cielo va a caer. Aleluya. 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 ¿Qué significa lluvia o aguacero? Significa vida, recuperación, restauración. Los ríos volverán a correr. Las cosechas volverán a crecer. Habrá alegría donde habría tristeza. Habrá risas donde había llanto. Profetizo que está a punto de llover y que la lluvia está en camino. Porque escucho la abundancia de lluvia. Y puede decir, apóstol, en este tiempo que estamos viviendo, eso parece demasiado bueno para ser verdad. Pero yo quiero recordarle que cuando está a punto de llover, las nubes se oscurecen porque el vapor de agua se acumula. Se refleja menos luz.
la nube de lluvia aparece negra o gris, pero recibo una señal, que escucho un ruido de aguacero toda esta semana. Y esa palabra el Señor me dijo: dígale a mi pueblo que va a llover, que viene lluvia en abundancia en el nombre de Jesús. Oh, si tú quieres, diga algo, por favor. Aleluya. Aleluya. Puede ser que eso no significa nada para algunos de ustedes, pero para algunos que me están escuchando, eso es algo grande. Y quiero decir lo que está en camino. Aleluya. Y yo soy seguro que cuando yo regreso a Nicaragua voy a tener testimonio de lo que Dios ha cambiado su situación. Diga conmigo: mi bendición está en camino. Porque va a llover. Lluvia de abundancia va a caer sobre mí. La respuesta está en camino. El avance está en el camino. Hay algo poderoso en saber que está en camino, que vuelve a poner fuego en tu estómago y una lucha en tu espíritu te da la fuerza para aguantar. No sé con quién hablo, pero oraste y ayunaste y has llorado y has confesado la palabra, y de toda evidencia natural nada ha cambiado. Y si la verdad sea conocida por muchos de ustedes, quizás hasta ha empeorado. Pero vino a decirles, el cambio está en el ambiente. Viene la lluvia, viene la restauración, viene la sanidad, viene la paz, viene la alegría, porque escucho el sonido de la abundancia de la lluvia. No veo ninguna evidencia, no veo ninguna señal, pero sí lo escucho. Dile a tu vecino: el señal, el sonido es el señal. Diga a tu vecino. Diga a tu otro vecino: el sonido es la señal. La fe viene por el oír y oír de la palabra de Dios. Gracias. Hay un sonido. La palabra sonido no solo significa ruido de raqueta, significa proclamación. Es un decreto en el reino espiritual. Tienes que recoger esto en el mundo espiritual. Esta es la victoria que vence el mundo, nuestra fe. La fe de alguien hoy va a otro nivel. Algunas de las cosas que solían obstaculizarte y solían derribarte, después de este servicio ya no te molestarán más. Porque ya no vivirás en el mismo vecindario. Oigo el sonido de la abundancia de la lluvia. ¿Qué es la lluvia para ti? La lluvia es el poder de Dios visitando tu vida en cualquier área o área que están secas o en escasez, rotas o vacías. La lluvia es Dios tomando cada plan, cada complot y cada esquema y cada arma que el enemigo te ha lanzado y volteándola para tu bien. La lluvia estaba en camino
pero había trabajo por hacer. Acab fue a jugar y Elías fue a orar. Dios no hace nada excepto en respuesta a la oración. Entonces, si las cosas parecen estar estancadas a tu alrededor y nada parece moverse, escúchame, la iglesia, es mejor que verifiques tu temperatura de oración. Elías se colocó en la posición de nacimiento, la cabeza entre la rodilla, y comenzó a trabajar en oración, por lo que escuchó en el espíritu el sonido de la lluvia. Y Elías dijo a Acab, levántate, diga conmigo, levántate. Muchos están dormidos. Para que la cosa puede empezar a funcionar, hay que levantarse. Elías dijo a Acab, levántate, come y bebe, porque hay sonido de abundancia de lluvia. Su confianza se basaba en la palabra de Dios. Primero de Reyes 18:1, pero Primero de Reyes 18:1. Después de un largo tiempo, en el tercer año, la palabra del Señor vino a Elías y le dijo y le dio este mensaje: ve y preséntate ante Acab, que voy a enviar lluvia sobre la tierra. Ve la voluntad de Dios. Primero de Reyes 17:1. 17:1. Ahora bien, Elías, el de Tisbe, de Galat, fue a decirle a Acab: tan cierto como vive el Señor, Dios de Israel, a quien yo sirvo, te juro que no habrá rocío ni lluvia en los próximos años hasta que yo le ordene. La persistencia, Primero de Reyes 18:43. Ve y mira hacia el mar, le ordenó a su criado. El criado fue y miró y dijo: no se ve nada. Quizá yo estoy hablando con ustedes ahora y dice: pero yo no veo nada. No veo nada. 7 veces ordenó Elías que fuera a ver. Elías envió a su siervo a mirar hacia el mar en busca de una respuesta. El mar representa la palabra de Dios. Muchos tienen que comer o poner sus ojos en la palabra. Y su sirviente le devuelve la respuesta: estoy mirando, pero no veo ninguna evidencia de una respuesta a su oración. Fuerte, ¿eh? Pero Elías sigue orando y envía a su sirviente de regreso al mar. Y mientras el sirviente corre, Elías estaba orando. Solo tienes que seguir orando cuando tienes una palabra de Dios en tu espíritu. Una palabra profética. Tiene que seguir orando. Aleluya. Aleluya. Donde muchos hijos de Dios fallan o son débiles es en su vida de oración. Si yo pregunto a ustedes cada uno, ¿cómo está tu vida de oración? Yo estoy seguro que el 90% no anda bien en su oración. Y el diablo lo sabe, y ahí te ataca para que no te comunica con tu Padre.
Por eso a veces la respuesta retrasa. Y la respuesta se retrasó. Y él subió y miró y dijo, no hay nada, no hay nada. La respuesta fue disminuida. La séptima vez dijo, he aquí una nubecita que sube del mar como la mano del hombre. Eso está escrito no lo pongas en 1 Reyes 18:44. Diga a tu hermano o hermana a tu lado, empuje. Dígalo a otro lado, empuje. Hay que orar hasta que algo sucede. La iglesia primitiva oraron hasta que escucharon el golpe. Hannah oró hasta que sintió las patadas en su vientre. Pablo y Silas oraron hasta que sintieron el temblor. Jonás oró hasta que el pez lo vomitó. Dios lo hará lo que sea necesario para conseguírtelo. Si no te rindes. Digan, yo no voy a rendir. Voy a empujar. Aleluya. Daniel oró durante 20 días sin ninguna evidencia de que Dios lo había escuchado. Pero el día 21, diga conmigo el día 21. Mi día 21 va a llegar. Se produjo el avance. Aleluya. Sigue orando. Aunque no ves nada. Pero sigue orando. Que Dios está escuchando. Y Él se va a intervenir. Y te lo va a traer tu bendición en el nombre de Cristo Jesús. ¿Cómo lo sé? Porque el Señor me habló. Aleluya. Dios hará lo que sea necesario para conseguírtelo si no te rindes. Sigan orando. Siga alabando. Siga declarando la palabra. Siga diezmando y sembrando y cantando y bailando. Aleluya. Grita conmigo. Escucho el sonido de una lluvia abundante. Aleluya. La demora. Ahí tenemos problema. Cuando hay demora, nosotros mismos queremos actuar. Queremos ayudar a Dios. No queremos esperar. Para un tiempo de esperar. La demora no es una negación. Lázaro fue retrasado por 4 días, pero no negado. Leamos juntos Habacuc 2, versículo 3. Habacuc 2, versículo 3. Pues la visión quizás se realizará. Así dice, ¿verdad? Voy a leer, no, ¿verdad? Pues la visión quizás se realizará. Recuerda que yo no sé hablar español muy bien. Voy a ver, no. Pues la visión quizás se realizará. Se realizará. En el tiempo señalado. Marcha hacia su cumplimiento. Y no dejará de cumplirse. Mi alma te alaba, Señor. Aunque parezca tardar, espérale. Porque sin falta vendrá. Aleluya. Dale un aplauso. Hágalo.
Aleluya. Ciertamente vendrá. Ciertamente lloverá. Ciertamente vendrá el cambio. Cada vez que oras, estás ejerciendo presión sobre el reino espiritual y estás llenando de expectativa las nubes que están trayendo las bendiciones. Oramos porque tenemos un objetivo que solo se puede alcanzar y solo se puede ganar y conquistar a través de oración. Elías dijo a su servidor: vuelva al mar de nuevo. Con otra palabra, dedica un poco más tiempo en la palabra. Y luego venga a contarme lo que ves. El criado regrese con el informe. He aquí, ahora sí, he aquí, surge una pequeña nube del mar. En otras palabras, hubo una pequeña palabra que se me ocurrió. Una palabra rema, una palabra específica para un propósito específico, para un tiempo específico. Dile a tu vecino, todo lo que necesita es una palabra. Si tienes una palabra, puedes atravesar la tormenta. Si tienes una palabra, puedes bailar en el horno del fuego. Si tienes una palabra, puedes dormir con un bebé en una guarida de leones. O toca a 3 personas en la iglesia y dile, todo lo que necesitas es una palabra. Vaya, toca a 3 personas, dile, todo lo que necesitas es una palabra. Toca a 3 personas. Todo lo que necesita es una palabra. Todo lo que necesita es una palabra. Levántate, por favor. A mi regreso, el Señor va a orar tu vida. El Señor te llama a orar. A mí yo apenas, si tú. El Señor te llama para orar, pasar tiempo con Él. Y el Señor va a hacer cosas grandes en tu vida. Y vas a ver que la lluvia del Señor va a caer sobre tu vida. Va a tener cambio. Estoy convencido. ¿Tú crees eso? Créalo. Y en mi próximo viaje me vas a contar. Pero busca al Señor en oración. Conéctate con Él. No te sientes tímido y eso. Alábalo. Padre, en nombre de Cristo Jesús, Señor, tú confirmarás, Señor, lo que estoy diciendo en su vida, en el nombre de Cristo Jesús. Aleluya. Gloria a Jesús. Ahora, diga a tu vecino que tengo una palabra, pero un palabra pequeño. Dígalo, tengo una palabra, pero una palabra pequeño. Como la mano de un hombre. Cuando dijo a Elías eso, no parecía gran cosa. Pero la fe de Elías se apoderó de ella. Mi pregunta es, ¿hay fe en este lugar, en esta mañana? Para creer eso. Yo lo creo 100%.
Hay algo en la fe que te permite ver la grandeza en las cosas pequeñas. La fe puede ver un arma de destrucción masiva en la quijada de un asno. La fe puede ver una comida para una multitud en una bolsa de almuerzo. La fe puede ver un negocio de aceite en una habitación llena de frascos vacía. La fe puede ver un rey en un simple pastor maloliente. El sirviente vio una pequeña nube, pero Elías vio un río que se llenaba. El suelo se empapaba. La sequía acababa con la lluvia. No me importa cuán grande te parezca el problema o cuánto tiempo haya existido. La promesa de Dios viene en forma concentrada y una pequeña palabra de Dios te hará libre y destruirá eso para siempre. Escucho el sonido de la abundancia de la lluvia. Pongamos de pie, iglesia. Yo quiero que alces tu mano al Señor y cierra tus ojos. No te distrae por nada en ese momento. Diga a tu esposa, esposa, no me toca ahora, déjame con el Señor. Esposa, no me toca, no me habla ahora, nadie me habla ahora. Lo que necesito es un toque del Señor. Aleluya. Di conmigo, escucho un sonido de la lluvia abundante. Aleluya. En el nombre de Cristo Jesús, no digas nada. Cierra tus ojos y mira a Dios. Yo estoy sintiendo, iglesia, que algo está cambiando en la atmósfera ahora mismo. Te profetizo que la sequía se está acabando y la lluvia está en camino. Alguien escuchándome ahora mismo, quiero decirle que esa sequía en tu finanza se está acabando. Ese largo periodo de sequía ha terminado en el nombre de Cristo Jesús. Alguien más ha estado peleando una larga batalla con tu salud. Está lloviendo. Viene lluvia de sanidad. En el nombre de Cristo Jesús. Profetizo sanidad en los huesos. Profetizo sanidad en los riñones. En la próstata. Profetizo sanidad en el nombre de Cristo Jesús. Ramando broshikete gerebo santa. En el nombre de Cristo Jesús. En el nombre de Cristo Jesús. Está lloviendo lluvia de sanidad. En el nombre de Cristo Jesús. Cambio en tu hogar. Cambio en tu familia. Lo profetizo en el nombre de Cristo Jesús. Oigo. Abundancia de lluvia cayendo en el nombre de Cristo Jesús. Karabasha shikete kobro sete. Ramtoto kobro shikete kerebro shikete. Ramasata shatarababa. Veo lluvia quitando lágrimas en el nombre de Cristo Jesús. Rocosetete. Vengo con toda tristeza en el nombre de Jesucristo. En el nombre de Jesús. Ramasata rababa. Roquese. Maldigo toda escasez en tu vida. En el nombre de Cristo Jesús. Que lluvia de Dios va a caer. Aguacero va a caer. En el nombre de Cristo Jesús. Mi alma te alaba, Señor.
Mi alma te alaba, Señor. Ramba brashikete. Kurobo shikete. Rama sata rabra shikete korobro santa. Reka sata rabra torobro sikete. Ora iglesia, ora ramanto cobro shikete. Reka sata ta ta ta. You spirit of blindness, loose in the name of Jesus. Ruse kete kete te. Ramambra baka shitete de santa. En el nombre de Cristo Jesús. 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 Cambio, lluvia caerá en el nombre de Jesús. Lluvia en el nombre de Cristo Jesús. Rosete capramando robo shagraba. Recosete te cantaramando robroshi. En el nombre de Cristo Jesús. Aleluya, aleluya. Padre, en nombre de Jesucristo profetizo cambio, Señor. Cambio en las finanzas, Señor, en el nombre de Jesús. Oh, sate quebro, rakatoko bro shiketeke, remambro cosite te de boshika, ramamambro cosite, ramamambra baba shiketeke. Día conmigo, giré va a manifestar en 3 meses. En el nombre de Cristo Jesús. Ruso toko robo shanta. En el nombre de Cristo Jesús. Aleluya. Aleluya. Día conmigo. Oigo un sonido de la lluvia abundante. De Señor un aplauso. Aleluya. Gracias, Padre. Puede sentarse. Aunque nosotros somos un equipo, pero llegamos. Primera Reyes capítulo 18 versículo 41. La palabra de Dios funciona en acuerdo. ¿Cuántos creen que es así? Amén. Déjenme decirles que cualquiera de los que predicamos nunca decimos qué es lo que vamos a predicar. Pero lo bonito en el Señor es que cuando hay una armonía en el Espíritu, la palabra es la misma, aunque sea texto diferente. Y yo recibo esta palabra que confirma lo que Dios está haciendo y lo que Dios va a hacer. Amén. Entonces Elías le dijo a Acab: anda a tu casa. ¿A dónde tenía que ir Acab? ¿Sabe que hay momentos en que Dios nos orienta que no tenemos que andar de un lado para otro? Cuando yo recién conocí del Señor, me agarró la patecabra de andar de un lado para otro, porque yo creía que en todos lados podía encontrar la respuesta que yo andaba buscando. ¿Cuántos hicieron lo mismo? Amén. Los demás los felicito por ser tan íntegros. Y ustedes ya saben quién era Acab. Sin embargo, Elías le dice: anda a tu casa. ¿Y qué lo mandó a hacer? Pero si Elías era un hombre de ayuno y oración, y acá lo manda a comer y a beber. ¿Sabe por qué lo manda a comer y a beber? Porque acá se le había quitado hasta el deseo de comer ante el problema que había de la sequía. ¿Y a cuántos de nosotros se nos ha quitado a veces las ganas de comer
y de beber a causa del problema. O usted tiene la comida delante de usted y le está echando salsa de lágrimas, porque las lágrimas se le derraman sobre el plato y usted llora delante del plato y hasta dicen los especialistas que es hasta peligroso comer llorando, pero muchos hemos comido llorando. Pero el profeta le dice, anda a tu casa y come y bebe, porque ya se oye el ruido de un torrentoso aguacero. Usted se recuerda que cuando Esther estaba pasando dificultades y tenía a sus enemigos levantados, ella convocó a banquete. ¿Cuántos saben? Ella convocó a banquete. Y ese banquete tiene un nombre y se llama Banquete de Victoria. ¿Y cuántos se van a reunir? No para comer de la forma común y corriente, como lo acostumbran a hacer, sino que hoy nos reunimos y vamos a celebrar banquete de victoria. ¿Ya? Dele palmas al Señor. Y cuando estoy diciendo eso, no es que le estoy diciendo que vaya a fiar o que se vaya a meter a pedir a pedidos ya todo. No, no importa. ¿Ya? Lo que usted tenga, llámele banquete, porque muchos no tienen eso que pone usted delante de usted. Amén. Entonces convoque a un banquete. Diga conmigo, voy a convocar a banquete. Porque ciertamente a veces podemos estar comiendo la mejor comida, pero estamos peleando en medio del mejor banquete. Pero ahora vamos a hacer un banquete en acuerdo, en convocatoria de la victoria. Y dice que él dijo, anda a tu casa, come y bebe, porque ya se oye el ruido de un torrentoso aguacero. ¿Por qué me cambio la versión? Mi versión dice, le dijo sube, y a mí me llama la atención esto. Le dijo sube. ¿Por qué le dijo sube? Me encanta una alabanza que dice sube, sube, sube nuestra alabanza. ¿Sabe? Acá necesitaba subir. Porque a veces las pruebas nos hacen, bajamos en oración, bajamos en la búsqueda, bajamos en la lectura, bajamos en el ayuno, bajamos en todo y nos sentimos cada día más bajitos. Diga conmigo, no más bajito. Voy a subir. Nunca Dios dijo, baja, sube. Diga conmigo, voy a subir. Voy a subir mi estado de ánimo. Voy a subir mi gozo. Voy a subir mi sonrisa. ¿Te has puesto a pensar hace cuánto tiempo no te reís de verdad, de verdad? Porque muchos nos podemos reír en mueca. Como para que nos vamos a tomar una foto, ¿verdad? Y él le dijo, sube, come y bebe. ¿Cuántas cosas? Sube, come y bebe. Y dígale a su hermano, sube. Sube tu estado de ánimo. Sube tu búsqueda en el Señor. Sube leyendo la palabra. Sube compartiendo. Sube los martes, sube los jueves, sube los domingos. Amén. ¿Por qué tenía que subir? Porque había una lluvia grande que se oía. Pero ¿sabe qué pasaba? Acá no la podía oír. Porque acá, para poder oír esa lluvia, tenía que entrar en el realmo del Espíritu. Tendría que entrar en la sintonía. Porque cuando estamos atribulados, lo que escuchamos es lo que el enemigo muchas veces nos dice: te va a ir mal, no vas a pagar, te van a embargar, no sé cuánto, te vas a enfermar, las cosas van a estar peor. Entonces, si está oyendo ese sonido, como decía el predicador, si está oyendo ese sonido, no va a poder oír el sonido de la lluvia. Diga conmigo, voy a dejar de escuchar el sonido de los problemas, el sonido de las dificultades, y voy a empezar a oír el sonido de la bendición. ¿Cuántos están aquí conmigo? ¿Lo puedes oír? Diga conmigo, lo voy a oír. Lo estoy oyendo. ¿Sabe? Actívate para escucharlo. Quiero escuchar ese sonido. Siga. Acá, ¿qué hizo, amada iglesia?
¿Sabe qué hizo acá? Obedeció. Nosotros decimos subió, no, obedeció primero. Porque él bien pudo haber dicho no. ¿Para qué voy a ir? Está loco este Elías. ¿Verdad que sí? Porque hay cosas que se nos piden que parece locura, el apóstol Pablo dice. Porque los que no son espirituales, dicen, no van a entender estas cosas porque creen que para ellos es locura, dice. Pero acá dice que obedeció. Diga conmigo, necesito aprender a obedecer. Subió a comer y a qué cosa? Y a beber. ¿Y qué es lo que vamos a hacer nosotros? Obedecer, subir, comer y beber. ¿Verdad que no queremos incluir esa cuarta, que es primera? Obedece. ¿Sabe qué me habla el Señor? Muchas bendiciones de mi pueblo están retenidas por falta de obediencia. Y mire, yo digo, Señor, ¿qué es esto? La falta de obediencia retiene nuestras bendiciones de una manera increíble, sutil. Un poquito de obediencia nos lleva a otro nivel, pero ese poquito nos cuesta. Y Elías subió, ¿a dónde subió? A la cumbre del Carmelo. ¿Y qué había ahí? Viñas. Dicen los estudiosos, subió a la cumbre de Karen El. Y Karen El, Karen significa viña. Subió a la cumbre del Carmelo. Subió a un lugar específico. Diga conmigo, necesito subir de manera específica. Y cuando él subió, sintió la necesidad de humillarse, porque dice, y postrándose en tierra. Diga conmigo, necesito obediencia y humillación. Y postrándose en tierra, puso su rostro entre las rodillas. Y dijo a su criado, ¿qué le pidió a su criado? Elías se lo dijo primero a Acab y ahora se lo está diciendo a su criado. En otras palabras, Elías quería animarlos a los dos. Amén. Ya te percataste, te diste cuenta, comprendiste que hay que animar a alguien. Toca al que está a tu lado y dígale, yo te animo a que obedezcas, a que subas, porque hay una viña fértil para ti. Y yo siento la presencia del Señor. ¿Sabes por qué? Porque eso va a ser verdad, va a ser realidad. Sube, y dijo a su criado, ¿sube cuándo? ¿Y cuántas veces el Señor nos ha dicho que subamos? Diga conmigo, ¿es ahora o nunca? ¿Quiere que le cante la cancioncita? Ahora o nunca. Ahora o nunca, diga conmigo, ahora o nunca yo necesito subir. ¿Sabe por qué? Porque donde no suben las ovejas, suben las cabras. Y yo sí sé que las cabras son atrevidas. Nosotros salíamos a darle comida al campo y habían cabras y ovejas. Y mire, usted no tiene idea cómo las cabras le quitaban la comida a las ovejas. Diga conmigo, nadie me va a quitar mi comida. Lo que me pertenece a mí, mi porción, es porción de oveja. Sube ahora y mira hacia el mar, dirección específica. ¿Y él qué hizo? Subió el rey y subió también el criado. Y él subió, ¿y qué hizo? Y miró. Y dijo, ¿qué dijo? ¿Cuántos decimos así? ¿Qué hay en la refrigeradora? No hay nada. ¿Qué hay en la cuenta de ahorro? No hay nada. ¿Qué hay en la cazuela? No hay nada. ¿Cuántos profetizamos sobre ese no hay?
Pues esto lo encontramos aquí inmerso en la palabra también. No hay nada. ¿Y sabe qué quiere el Señor? Que ese no hay nada cambie por hay de todo. Y él le volvió a decir, ¿vuelve cuántas veces? Mire, él le pudo haber dicho, andate una vez, andate otra, pero se la dijo toda. Mira, te resumo que son 7 veces las que tenés que ir. ¿Aló? Posiblemente si le hubiera mandado la primera vez y él va y lo manda la segunda, no, ya no fui 2 veces y no hay nada. Pero dijo, ¿sabes qué? Para que encontres lo que yo te digo que vas a hallar, tenés que subir 7 veces. Amén. 7 veces. ¿Usted se acuerda cuando Eliseo resucitó al niño? Dice que a las 7 veces el niño estornudó. Diga conmigo, mi milagro está por estornudar. Hoy yo no sé si tú lo puedes sentir, pero yo sí, no solamente escucho la lluvia, sino que escucho el estornudo de tu milagro. Y si tú lo crees, recíbelo, amén. Porque tu milagro no está muerto, tu milagro está retenido, pero el subir, el adorar, el postrarse, el buscar de su presencia va a hacer que resucite. ¿Qué decía ahí todavía? Y dice que, y él le volvió a decir, vuelve 7 veces. Diga conmigo, tengo que creer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Siga. A la 7ª vez dijo, ¿qué dijo? O sea, significa que no miraba nada. La primera vez no miraba nada, la segunda vez nada, tercera, cuarta, quinta, sexta, no miraba nada. Aunque no mires nada, falta una. Dígale que está la par suya, aunque no mires nada, falta una. Y esa una es para ti, esa una es para mí, esa una es para nosotros, esa una es para todos los que estamos aquí, amén. ¿Cuántos le dan palmas al Señor? Yo siento que hasta el aplauso le cuesta sacarlo. Déselo al Señor, Él se merece la honra y la gloria. Y él le dijo, yo veo una pequeña nube como la palma de la mano de un hombre. ¿Y de dónde subía el hombre? ¿Y qué le había dicho él que subiera, verdad? Y ahora mira él que la palma de la mano del hombre sube del mar. O sea que las circunstancias naturales mueven las extraordinarias. ¿Ya? Y dice, y le dijo, ve y di acá, unce tu carro y desciende para que la lluvia no te ataje. Sí. Y aconteció estando esto, que los cielos, ¿qué les pasó? ¿Sabe por qué? Porque siempre que tu milagro va a estar tan cerca, las pruebas se van a intensificar. Yo me recuerdo una vez que yo estaba orando al Señor y Él me habló y me dijo, hija, no hay ninguna noche oscura que no tenga un amanecer. Yo sentí que desperté, amén, porque había pasado toda la noche y no pescando, llorando. Y el Señor me dijo, hija, ¿sabes por qué? Mira que todo está oscuro. Porque no hay una noche que no tenga un amanecer. Dile a tu hermano, no hay una noche oscura que no tenga su amanecer. Así que si las cosas han estado oscuras, significa que ya viene tu amanecer. Y dice que los cielos se oscurecieron. ¿Cómo se oscurecieron? Y hasta lo describe, con nube y viento. O sea que todo parecía una tempestad. Y subiendo acá vino a Jezreel. Y la mano de Jehová estuvo sobre Elías, el cual ciñó sus lomos y corrió delante de Acab hasta llegar a Jezreel. Acab dio a Jezabel la nueva de todo lo que Elías había hecho y de cómo... Ahí estamos. 46. Y la mano de Jehová estuvo sobre Elías, el cual ciñó sus lomos y corrió delante de Acab hasta llegar a Jezreel. ¿Cuántos quieren ponerse en pie en esta tarde? Ya es tarde para mí, porque ya van a ser la 1.
dentro de una hora. Se oye. Aquí se oye. Amén. ¿Sabe qué? Dígale al Señor: Padre, me has hablado una vez, 2 veces, 3 veces, 4 veces, 5 veces, 6 veces, y quizás no he visto nada, pero yo creo que el número 7 es la perfección tuya, que 7 días tiene la semana, y que un día de la semana que tú ya has determinado y has señalado, yo voy a ver mi milagro. Yo proclamo por tu palabra que mi milagro viene, y aunque la noche sea oscura, el sol va a salir para mí y va a resplandecer un nuevo tiempo que tú ya has determinado que pase, que ocurra, que suceda. Porque yo siento, escucho el estornudo de mi milagro, escucho esa lluvia. Levanta tus manos.